E ta masha great pa tende ku ban nos tarea awor tambe wordo kompartí ku un komishon nashonal. Mi ta kere esei ta mas krusial. Pakiko? Pasobra outismo no ta un algo di un fundashon chikitu so, ta algo nashonal. Outismo ta mishi hopi famia na Aruba, mas hopi ku nos mes ta kere. E, aunke ku ta papia hopi ku kisas mester hasi un investigashon pa bin ku sifranan real, nos a kaba ku Aruba tin mesun estadístikanan internashonalmente. I e estadístikanan ta papia di 2,5%. Men si riba 100 mil hende, 2,5% tin outismo, ta un grupo grandi. Pero no ta nifiká nada malu. Pasobra mi mes ta mama di un yu ku outismo i mi no lo kambia pa nada. Mi ta kere awokinan despues ku Michael bay back, lo pone tur kos huntu pa bin ku e plan, dus esta e plan national strategy i djeinan one ori pa mester aserká ora e instansianan ku nos sinta ku nan kaba kual ta e di diferente departamento pa traha e na ya memi ke sa den full de tur reunion mas skucha palabra pathway masha hopi mes pa traha e kaminda i struktura pa di komienso ku un mucha ta nase te na final ora ku wòrdu diagnostiká i ayuda pa despues. Dus e ta bai un kaminda largu, pero nos ta hopi satisfecho i nos ta konfia ku esaki lo logra den por tantu ku mas un korto mas un tempu mas kòrtiku. Autism Speaks is really here to help Arubans achieve their vision and their objectives. For us, it's about understanding how many people are affected with autism on the island and then developing strategies to deliver services to them in different environments. So in the doctor's office, in the school setting, and of course in the home. We want to raise awareness of autism, not just the challenges that people experience, but also their strengths, because autism is a lifelong condition. Adults can have autism as well. It's a matter of developing a more inclusive environment overall, an inclusive society, so individuals with autism have the greatest chance to meet their full potential. Den e kaso aki, mester bisa e kooperashon entre diferente ministerionan, i mester bisa ku un bunita ehèmpel ku ministerionan por traha huntu, por yega na kooperashon pa un tópiko asina importante den nos sosiedat. Nos ke gradisí inmensamente señor Michael ku a bini for di Autism Speaks pa apoyá nos pais den estudio aki i tambe e informashon ku ta rekerí, pero nos no ke laga tampoko afó nos ekspertonan lokal di diferente departamentonan, di parti di onderwijs, edukashon, sociale zaken i naturalmente Fundashon Outismo ku tambe durante hopi añanan ta bin ta lucha pa e Komité Nashonal aki, awe finalmente nos por anunsiá ku lo wòrdu traha un dekreto ministerial pa asina por yega na e akuerdo aki.